Надежда Перевозчикова туала амалъёсты палэнэ кельтытэк валтӥсьсэ висъя. Со пиналэз яратыны быгатэ, шуэ дышетӥсь. Ваньзэ лэсьтыны дасесь пиналъёс, если соосты шӧдо, что соосты ярато. Ваньзэ лэсьто. Правилоез но дышето, кылъёссэс но дышето, кулэ сётэм ужез но быдэсто. Ваньзэ лэсьтыны дась. Тросэзлы школаысь дышетӥсьёс понна Надежда Перевозчикова адӟем карымон. Ужаськом ини 20 ар. Та дыр ӵоже ми соин туж зол эшъяськимы. Вамыштӥськом одӥг сюрестӥ, кудӥз пиналъёслы вае тодон-валан, дышетэ адями луыны. Туэ Надежда Перевозчикова дышетӥсьёс куспын радъяськись ёрос вожвылъяськонэ пыриськиз. Вормиз. Табере со «Лучший педагог года» дано нимез нуллэ. Мынам ноку но, наверно, сомнение ӧз поталля, что со уз вормы шуыса, малы ке шуоно, со сыӵе адями, кудӥз котьку луыны быгатэ азьлань радын. Соин ик мон котьку малпай, что со вормоз отын шуыса. Но таин гань-гань кариськыны вазь на. Дышетӥсьлэн малпаназ элькун вожвылъяськонэ пыриськыны. Пётр Пушкин, Юрий Зелененький, «Мынам Удмуртие» телеканал.